Mér fannst mjög spennandi að fara að vinna með konum því að minn heimur svo karllægur, alltaf umvafinn karlmönnum sem náttúrulega dásamlegt. En mér fannst það mjög svona spennandi að fara að vinna bara með konum og líka vinna með, þú veist, konu sem í öðrum svona tónlistapælingum heldur en ég. Já, maður færi bara að gera eitthvað nýtt. Það líka svona, ef maður færi eitthvað tækifæri til þess að fara út á land, taka svo út úr umhverfinu, til þess að skapa einhver ákveðin list, þá kemur allt eitthvað nýtt. Á haustdögum 2014 lögðu 6 tónlistarkonur land undir fót. Ferðinni var heitið á Patreksfjörð, þar sem eldsmiðjan skildi haldin í fyrsta skipti. Það var félagskapurinn Keytone, konur í tónlist, sem stóð fyrir eldsmiðjunni. Svo náttúrulega plús þetta að þú ert að fara að vinna með einhverju manneskju sem það ekki neitt. Bara pörum með sunnu. Bara hvað, má ekki blóta, ok. Hugsaði bara hvað, jæja. Hún er einhver rosalega flinkur jazzpianistu meðan ég er einhver tilfinningapoppari sem er bara eitthvað semja tónlist, eitthvað upp á mínum tilfinningum. En svo einhvern veginn þegar að, já, við byrjuðum. Ég settist eitthvað svona titrandi með gítarnum út þegar hvað er bara að gerast? Þú náttúrulega bara svona svolítið slök. Ég held ég að þetta svo miklum áhrifum frá því að hafa keyrt hérna alla leiðina kvöldið áður. Og vera, þú veist, þetta er fyrst skipti sem ég að keyra þessa leið og í myrkri hafa mjög spes og stundum hérna hafa svona ljósin á bílnum voru ekki alveg nú vel stillt að þau beindu svo eitthvað mikið niður, ég sá svo stutt fram fyrir mig. Já, þú vissir ekkert hvað kom bak við næstu beig einhvern veginn. Nei, ég vissi ekkert hvað, já, hvað er langt áfangastæð og bara það var svo eitthvað spes að keyra þetta, þannig að hérna þegar við hittumst. Já. Þá var það svona eitthvað að ég var ennþá að hugsa þetta og þú veist og hvað það er kannski er svolítið svona lífið líka. Já. Að maður veit eiginlega ekkert hvað er framöndana, maður er bara æðið svolítið áfram og hvað er handa við næstu beygju, þannig að það var svolítið svona það sem að ég var að hugsa þegar ég kom inn í þessa sesjón með Soffíu og hvort það væri bara einhver kannski útgangspunktur að þú veist, byrja að semja eitthvað. Soffía Björg og Sunna þekktust ekki áður en þær unnu saman. Tónlist þeirra gjörólík, en þegar þær hófust handa við að semja tónlistina, var líkt og þær hefðu unnið saman lengi. Það var gist í Ráðagerði og þá 6 daga sem eldsmiðan varði, dvaldi hópurinn saman löngum stundum. Margt var rætt. Og auðvitað hugað að komandi tónleikum sem framáttu að fara í sjóræningjahúsinu svonefnda. Föstudagskvöldið reið Soffía Björg á vaðið með sínu fólki og lék sína tónlist. Veistu það stúlka þú ert ekki ein Hulin heimur er læknar öll mein Myrkrið það hopar og hörfar þér frá Ef englana þín
Það ekki einfalt að standa fyrir viðburði sem þessum. Já, já, ég vissi ekki alveg hvort ég væri að fara eða ekki, af því það var ekki komið á hreint hvort það yrði píró fyrir mig og mér svona... Jú, ég veit ekki, ég meina að vera að fara eitthvað og ætla ég að fara í einhverja langa ferð að fara að spila rafmagnspíanó, þú veist, í þessu gerir ég það í mínu tríói. Þetta var svona þannig að ég var svona, alveg vissi ekki hvað ég var að fara út í, en ákvað samt að slá til og treysta bara á þetta myndi ganga svo var þetta náttúrulega bara frábært æfintýri, sko, þetta allt í kringu píanóið og... Þannig heldur betur rettað. Já, heldur betur þetta. Svo var gaman... þetta ekki vinkona eins sem að... Ég komið hérna skólasystir. Já. Við höfum ekki sést í mörg ár, sko. Sem að bara allt í einu bara svona, stoppar inn, alltaf búin að sjá það á Facebook að ég sé á Patricksfirði og rekur hausinn inn bara, já, en sunnaði það. Hörðu, vandaði ekki píanó, veist, þetta var bara, ha. Davíð Gunnarsson, slökkviliðstjóri og hans lið komu píanóinu úr kjallaranum á tónleikastað með stæl. Þegar myndi ekki gerast hérna í Reykjavík, sko. Eða maður fyrsta, eða nú þetta landið, það allt hægt. Það var líka svo skemmtilegt, sko, svona jákvæðaninn og... Ég veit það ekki, hvað mér líst eitthvað á þetta. Þennan part, sko. Þau voru að halda við þetta, strákar. Já, halda við það? Já. Mér er alltaf langað að fara með eitthvað svona pínur ræfið brón í fjöru og gera myndband. Þú veist, bara upp á jökul eða eitthvað. Ekki bara fara að byrja þetta. Þú erum að vonast að píanóið haldi stillingu og allavega fyrstum nokkrum lögum. Þannig að við ætlum bara að drífa í að kýla á þetta. Takk fyrir að vera hérna.
Já, mér fannst þetta svona bara svona næringar einhver bara bomba að fara þarna. Mér fannst ég svona bara fá í mig eitthvað kraft og eldmóð sem var bara frábært sko, svona að það er svo gott, stundum var maður svo þreyttur á harkinu sko. Þannig að það er æðislegt að fá svona eitthvað svona ofsalega jákvæða upplifun sem að hérna hvetur mann áfram. Eftir þetta, mér langar bara að gera meira af einhver svona, að vinna, þú veist, reyna að skapa einhver tækifæri til að vinna meira með konum. Og hérna, þó ég sé ekkert búin að yfirgefa strákana mína, en þú veist, að bara bæta í flóruna. Þessi ferð breytt alveg heil miklu fyrir mig, einhvern veginn. Þetta var svona pínu vendipunktur hjá mér af því áður, þá var ég svolítið hrædd. Ég var svolítið týnd og hrædd í tónlist og hafði ekki alveg kjarkinn til þess að Þú veist, ef það hringdi mig, getur þú komið ein með gítar, það fekk alltaf bara svona Ok, ok, og fekk alltaf svona stress viðbrögð. Fyrstu viðbrögð voru stress. En þarna einhvern veginn að átti sig á því að hvað maður getur gert sjálfur? Þó að maður sé kona. Að hérna, þetta eldi mig mjög mikið í bara að vera tónlistakona. The cold night
hvernig lítur framtíðin út? Ég var alltaf að fatta það núna þegar ég þurfti að stökkva frá Patreksfirði aðeins áður en þetta var allt búið og brunaði bæjan og skipti mig töskunni og flaug til Berlínar og tók hana dúotónleika með þýskri konu, pianista. Þannig að það smelt passar inn í þetta að vinna með konum og Júlía Hulsmann heitir hún og það var alveg meiriháttar og það svona eitthvað sem ég hef hugað að halda áfram. Ég vil líka vera að spila með hollenskum bassaklarinetti leikara, Martin Ornstein og við hljóðritum á síðasta ári, við erum að fara að gefa út disk núna á árinu og einhverju tónleikar líklega bara 2016, plana svolítið langt fram í tímann. En svo hef ég svo sem kannski mest að gera með tríóinu mínu, við erum að fara í að taka upp núna, bara í lokmánaðarins. Við erum að fara að spila í Berlín og á Women in Jazz Festival í Þýskalandi og strákinn að fá að koma með og taka upp nýja plötu og svo erum að fara að spila aftur Þýskaland og Tékkland í sumar og í haust er líka tónleikaferð í Sviss og Austurríki Þýskalandi. Þetta er svona okkar aðal markar Þýskaland og þar í kring. Þannig að það er svona það helsta sem er framöndan. Ég er nýbúin að skila mér tónlist við kvikmynd sem að kemur út á árinu. Hvað er kvikmynd? Reykjavík. Já, íslensk mynd? Já. Ok. Er það Ásgrímur? Það er Ásgrímur, já. Þannig að það var rosa skemmtilegt að tala um að stakka flóruna og gera eitthvað nýtt að skrifa tónlist fyrir kvikmynd. Það er mjög gaman. Það er þess að hissa að ég hef verið stressu að fara að vinna með þessum konu. þarna, alltaf í Berlín eitthvað. Já, frábært. Thank you.
bakgrunnur þinn, Sofía? Ég er búin að vera í söngskólum í Reykjavík, var þar eiginlega komin upp í annan sópran. Man myndi ekki halda það einhvern veginn á röddinu minni núna, ég gæti ekki sungið þannig, þú veist, þau þurft að berast í lífi mínu. Og ég einhvern veginn svona, ég fekk alltaf svona leiða. Þú veist, ég lærði mikið en ég fekk alltaf svona leiða. Og svo fór ég FIH, lærði alveg mikið en fekk leiða, hætti það líka. Og þannig ég stofnaði hljómsveit með fjórum öðrum sem heitir Brúðagras. Við spilum rosa mikið. Og svo var ég farin að spila eigið efni eftir ég lærði á gítar ára 2010. Farin að semja sjálf og komst inn í hérna tónsmíðanum í listaháskólanum. Kláraði þar 3 árin, B.A.-gráði í tónsmíðum og útskrifaði síðasta vor. Og þá bara tók ég stefnin á að gera þessa plötu og er bara búin að vera að gera það. Þetta er svolítið mix af tónlist, þetta er ekki ein stefna í svona. Þetta er rosalega mikið blanda, en ég er bara mjög þakklátt fyrir þessa blöndu einhvern veginn. En svo klassískur söngur gaf mér rosalega góðan grunn einhvern veginn í röddinni. Þá gat ég fara að leika mig með, veist, syngja jazz, syngja blues, syngja swing. Og svo syngja bluegrass, það var nú eitthvað að skrýtnasta sem ég prófaði þegar maður fór að brjóta röddina. Og svo verið eins og föst í því að brjóta röddina, að þú veist í mínum lögum, ég bara svona fann að jóðla bara. En maður svona þurfti svolítið að kúpla sig inn og út úr tónlistastefnum. Og ég held að ég sé orðið nokkuð sátt með svona hvar ég er lent núna. Mér líði vel með það, einhvern veginn svona tjáningaformið á tónlistinni. He said, it's okay, you can change your mind. But I had already fallen to sleep. Took me to a place of magical wonders. Met creatures that I could only see. The feeling was strange. I felt the old fear. One of those creatures was me. Leaving me helpless like a child.
hvernig gekk samvinnan? Það sko, ég hefði aldrei samið svona lag sjálf. Einhvern veginn svona fyrir þína tilstilli þá einhvern veginn kom eitthvað svona hljóma umhverfi, einhver lagræn framvinda sem einhvern veginn ég hefði ekki farið. Þegar maður einhvern veginn með svona ákveðin svona smekk en svo þarf þetta að blanda saman þá einhvern veginn gerast þessir galdrar. Kemur bara svona eitthvað nýtt. Og þá líka áttum maður að segja, já, maður getur líka samið svona. Það þarf ekki alltaf að vera fastur í hérna sínu kassa. Þetta lag heitir Mín leið. Skegn af skornum skammti, sker ekki gegn. Sækir á bratta við sjóbarða hamra en ég sigli ótrauð áfram ég sigli ótrauð áfram mína leið mín leið í leita ljós og hlý Patreksfirði lauk var ákveðið að hljóðrita lögin sem urðu til í stúdíó Geimsteini í Reykjanesbæ. Þetta gaf þessu meiri feeling einhvern veginn í stúdíónu og meira líf, held ég, laginu. Mér finnst líka svolítið mikilvægt að klára eitthvað. Vistu, mér fannst það að fara inn í stúdíóið og taka þetta upp að þá eru svolítið búin að klára þetta. Já. Annars var þetta svolítið svona bara einhvern veginn ennþá svona eins og einhver laus blöð á borni hjá manni sem maður ekki búin að ganga frá. Við duttum líka einu rússlega skemmtilegt með hitlægð, fast mér. Setnum daginn þá sömdu við lag sem heitir EasyJet. Já. Og það mættum þarna annað daginn og voru svona ekki alveg eins feskar, held ég. Alla og ég ætla ekki að tala fyrir okkur bar í haustnum. Og og svona frekar einhvern veginn kannski orðnu bara rólegri. Svona kynnast og svona. Jú. Bara hvað hefur að gera í dag? Gerum eitthvað svona svolítið blúsa. Já, eitthvað blúsa bara, já. Og svo skýrum við lagið eftir farseli sem þú varst með í töskunni saman. Já, EasyJet sem kom upp á möppinni. Já. Það fjalla líka að fara einhvert. Já. Og eitthvað. Jú, það er eitthvað, þetta var alltaf maður er alltaf að fara einhvert, maður er alltaf að leiða einhvert. Forever.
Næsta þætti verður fylst með Rósu Guðrúnu Sveinsdóttur og Unu Stefánsdóttur sem unnu saman að sinni tónlist.